Nangu umama wabatshazwayo-ke wolimo omangalisayo. Igama ungubani mama? Ngingu-Anita Ncube. Yebo, Anita Ncube, uhlala lobani lapha ekhaya? Hlala lomzukulu wami. Ubaba unga? Hayi, ubaba watshona kudala. Ubaba watshona. Akusela baba lapha? Hayi, akusela baba. Abantwana laba kodwa? Ye, abantwana laba. Usebenza nzima. Ngisebenza nzima lomzukulu. Libabili lomzukulu la? Ye, lomzukulu. Kambe ushaye ukhanya kwani inala leyo osuyenzile lonyaka. Uwenze njani lapha kusitshele ngokulima kwakho? Ngilandela indlela zikamlimisi ezokuthi khona sigebha amagodi. Yiwo kuthiwa ngogatshompo. Ugatshompo, amagodi kagatshompo. So ngawagebha-ke. Wagebha nini la? Ulandisela abantu babeyazi ugatshompo kunjani. Ngaqala ukuwagebha ngoSeptember. Kungela zulu? Hayi, kungela zulu, kuwomile phansi la. Sagebha sifaka umquba. Sigebhe siqede elinye iplot eliyi-1, silandele sifaka umquba. Kuthe-ke izulu seliqalisa ukuna khona phana ngo-October. Thina sazeqalisa ukuhlanyela mhla ka-6 November. Qalisa ukuhlanyela. Umumbu lo sungaka ohlanyelwe 6 November. Yeah. Umumbu nje olenyanga ezimbili lehafu. Usumkhulu kanje. Yebo. Lokuvuthwa suvuthiwe mbona so. Awulandlala lo nyaka phela. Hayi, lo nyaka ngidlandlala, hayi, indlala ngizayizwela kubo makhelwane. Kungani enyama endlovu izulu liyana kuhle la? Izulu laqala lisina kuhle sibili, liqalisa ngo-October. Kuthe sokuphakathi laphakathi lapha ekuqaleni kukaDisemba, hala ngani liyasilela. Laselisithi-ke khathesi labuya. Labuya sibili lana okuzwayo. Lapha insimu yakho inkulu. Ya, inkulu. Indlala uzayizwela kubo makhelwane. Kubo makhelwana straight. Umumbu lo usuvuthiwe lo. Suvuthiwe. Ulima ugatshopo minyaka yonke kumbe uhamba njani usitshela? Hayi, ugatshompo ngiyabona sengileminyaka ingaba 4 kumbe 5, angisaqedisisi kahle. Isikhathi esiningi esidlulileyo kade ngingakabi lolwazi lukagatshompo, ngangilima ngenkomo lamadonki. Ufuyile futhi? Khathesi-ke yikho esesiqaliseke khona ukuthi lo mzukulu wami silime ngogatshompo. Abaningi bathi nxa beshiwe ngumkabo ogogo labomama vele bahle bahlulukelwe bangenzi lutho, kodwa wona wahle wasebenza ngamandla ukuthi umkakho ekutshiye lapha kumele uzame ukuthi usisebenzele. Ye, ngahle ngabona ukuthi kungcono ukuthi ngiqinise ukuthi ngisebenze njengoba ngingaselayo ozabe nginakekela ongikhangeleleyo. Abantwana bakhona labazukulu bakhona, kodwa labo bayabe belendawo zabo abazikhangeleyo. So mina ngasengisithi ngcono ngiqinise ekulimeni ukwenzela ukuthi lami impilo yami iqhubeke kuhle ngokulima. Uhambe nini ubaba? Ubaba ufe ngo-2007. 7. Kodwa lokhu uziqinile usebenzela. Ye, lokho engiziqinile. Ukuthi usula sebenzela. Hayi, wangitshiya ngingekho la. Umhlaba lo uthola usuwedwa? Ye, ngithole sengingedwa. Belihlala nga? Kade ngisebenza eTsholotsho. Kodwa wabona ukuthi ukulima kusitshela ukuthi okungcono ukusebenzela ukulima kuyini? Ngibona ingani ukulima kungcono kulokusebenza, ngoba ukulima sibili nxa ulima uqinile, ungasuwo lwana ongalomhlonyo, uqinile, uyazuza imali edlula yomuntu osebenzayo. Ngoba noma yisiphi isikhathi imali uyayizuza. Manje ekusebenzeni uyakumelela inyanga ukuthi iphele. Kunjena nje wena wabuya lapho uthola indawo enkulu kangaka, wazisebenzela lo mzukulu wakho. Kungela kusizwa loba ngubani ade kusiza la? Hayi, ngisizwa ngabantwana kuphela, akula munye umuntu ongisizayo. Ukukhala usizi kanti abanye ogogo esibabona hlala labo sitholile abanye bakhala umumbo lokhu phansi usenqagaleni. Ubona ngani ikungalaleli izifundiso ezenzakalayo? Ya, okunye yikhona okhu kungathandi ukuthi nxa libizwe emhlanganweni ukuthi buyanini abantu batshedele emuva, badonsele emuva, ngoba khwampana nxa umlimi sesibiza uyabe seyasinika ulwazi olukhulu kakhulu. Manje abanye bayatshedela emuva, yikho mbona engxenye kubenza bangani bayasilela. Umumbu wonke lo mningi kakhulu, ungavuna uzathengiselani i-GMB, uzathengisela nga? Ngizahambisa e-GMB. Ilizwi lokucina kwabanye-ke abafelokazi abanjengawo, uthini kubo ukuthi bangazilahli bahawule bahlulukele, uthini kubo? Ngingabazisa nje ukuthi hayi, ukutshiwa ngumkakho kuyabe kungayisikho ukuphela komhlaba kumbe ukuphela kwempilo yakho. Kuyabe sokufanele ukuthi unanzelele ukuthi umuntu ade eyisandla sakho enguye okuncedisayo kasekho emhlabeni. Sokufanele lawe uzenzele, uvuse ingqondo, uvuke emaqandeni, ubone ukuthi lami lapha sokumele ngisebenze.